masanga ban jom tobang hung hin tin, adeh in evangelist nu thusei donbutna le ama thimthu kholchetna tobang hung kinei ding ahin, tulai tah hin lhagao atom bomb jong akilha khum tan. Atom bomb akilha vangin, atom bomb hi kimo dalhah thei jeng hipon, anoi langa bomb neocha cha jong kap ji ngai. Small arms na thal neocha jong kap ji ngai. Anunggu jong umsah ji ngai ti tobang hin. Kipa ume, son khatvei toh kihoulim thei kit ding jin na. Nge, nge sir, kipa ume, na fel e nang mama. Masangin, tua ken kana bolna, reply kana bolna. World Cup final nia hung kilha a kei seisetna. Eini nang, kei sa chu nang nan seiset jo hin na. Ka va so neo chu ka va sa he. Pi piam na, kei chu, na. Kei chu Messi kiti chanai Messi hi boi ka ma chu. Ahile, hiche jou a chu ken, hiche nia chu, sao lou khat kahin semin, 10 minutes tobang phat um lou jeh in na, kei mun khat a, inko ten khat a bu ne ding toh, World Cup ve ding a kache toh. Ahile, ka gel gel le, ka lung alhai jou pon, ajing nin full episode khat kahin sem kit in. Hiche chu nasatah in ahung viral in na, mun tin gam tin a. Ahile, hiche chu nang jong nana ve ding ka tahsan in, eini, nasatah eini hi direct a attack hin bol jeng hin na. Kei chu kahile, kho neocha, in 100 alhinna ding, in 95 pana ti ho aseiyin. Abanin sepai half pension, full pension ham ti ho aseiyin na. Nang chu hile. Kho neocha na hi lam aman an sia ko chu kan het pan cha sa. Nang chu hile, YouTube a ama bou bou. Ama so neo hi ka va sa he. Pi ham khat aseiyin na. Hicha, thupatna dia kan seinom chu, mipi ten ana hetna diuvin, Chinkholot na, Chinkholot in itobang a thu ana sei ji ham. Keiho kho kom chet Vajang, T Vajang, keiho kho ban chet ahin, T Vajang a camp ana nei lai chun na. Sei ding, sei lou ding helou hin, mi hi, Pathen hi, naho, chihna thepna, nahol got u ham, na, chihna thepna, navet got u ham, tia kisei ji hi, ka pomna lou tah khat um in ipi ham tile, leiset chihna thepna Pathen chu hol ding ahipon na hinla. Leiset chihna thepna nanei louva le Pathen thu nahet thei lou ding hin. Aneo pen a sei dinga, leiset thepna, themjilna nanei louva hile Bible ipi tin nasim ding ham na. Bible toh kisai a thu kisei ho chu ipi tin nasim ding ham. Ahile Chinkholot in, hiche Vajang kho a thuseina hin na. Camp abol in, mite taona amanpin, kiphondohna neisah in, mi tampi um lai hin. Koi koi ham, kajipa angsunga panin midang toh kalum khai ti jouse, kalum khom khai ti jousen khut dom uvo tin na. Hiche Pathen thu a alhim ngol lai te hijen, akhut dom khat le ni anom khai le kilom in, tu chenin nupa kikah boina um e ti jong na. Abanin, sei ding le sei lou ding hi apum het lou hin. Numeite hin a private part chu amul a kiheu doh ding dan u ti ho vel chan gei ta Pathen thu a sei ana sei hin na. Aboi mama jin kei chun keiho kho langa hung lang jong kana het kha lou hin iti an sei ta jin kei jong ka khol jin in le thu tamtah kahin het doh in. Ahile nangin na aban ban in chal itin na question answer toh in. Hiche keima donbutna na mu a chu ipi ham na lunggel a ipi lunggel na nei am hin sei masa o. First a chu, ka lunggel a ka, first a ka gel masat pen chu, oh, chunu vang hi, kang kang a, ani kihil a, Pathen thu dungjui tah ani kihil kihil a, angai angai lou hin tua hi. Atatoh chan a, adonbut thei ding mi khat akiphin doh ahitan, Pu Mon Joan kiphin doh ahitan, hia chu tua hi Pathen in nasatah a suhjui mong mong ding. Molphona ding vang chu nai mong mong ahitai ti vang chu kichen ta kahi na. Hiche bang ta chu video nan bol a le ka tung a sa, ahit dan, ahit dan dan chu. Tua hi amo le mo kitilkhou uva, imacha mo mo sei talou ding, eiho athip ngai pan ding tai tia, hoinu tou thana sei ding na. Hichan a chu kai mi ko man. Hia chun, nasa kasa mama in, kakipa mama jin. Nasatah a kia dinga chu helper dang a kila jing hi sa. Hiche le tua ken, gal thu toh kisai jong kana sei tan. Vietnam, North Vietnam le South Vietnam te ana kiboi lai uva na. America te hi gu thim thim a, gu thim thim a hung ki involve u hin. Amaho hi open tah a ana ki involve nom lou hijongle gu thim thim a na. South Vietnam lang ho ana kithopi uva hitia ahin bol bol u chu khat lang te jong, Viet Cong te jong na. Viet Cong te jong Communist Russia le China ana kithopi jeh in bomb nasatah in ahin lha uvin America te ijat ham khat hung thi uvin ahile, hichea chun America te jong hiche gu thim thim a ki involve nau hi sel gu thei tapoi, mi atam thi val tai, tia hi code word khat broken arrow. Broken arrow kiti hi nasa mama in, broken arrow hin ti chu. Akisel gu jou tapoi, lhangphong tah a ipan diu hitai, tia hi na. Tua kei jong hi broken arrow kahung hita na, broken, code word broken arrow. Ahile, nangin na, hiche, CK Lord, CK Lord hi ken ka vasa hi ati chu, itobanga na donbut nom am? YouTube a jong kana sei jing tan na. Phatah kei chan jong kana sei tan, lai mun a i ga sei kit dinga chu hile. CK Lord i vasa hi poi, aman i vah tah sanga, ama joh hi eiho joh i vah u ahi tia chu kichen tah kana sei hin. Ajeh chu, kichen tah a um chan anun, hitia ahin sei jeh a chu ken jong kichen tah, ama hi itobang mi hi mong mong ham. Itobang mong mong a Hagao in khu mang a itobang a Pathen taito mong mong mi ham ti kichen, Pathen thu dungjui tah a kana hilchen pi hin, nang jong nana vet kha mai thei, nana vet nailou mai thei. Mun theng subuh nu ahin, chuteng tah le sum a kichen nu ahin, aban teng tah le tolthat ahi jong katin, gucha ahi jong katin, kati kihilou, kichen tah a ama in khua kona Pathen thu na phondoh ahi. Hia chu hitia chu kichen tah a ama jong chu, kihe, hin khin lam nang hiti hin thu sei ji hin, tia chu kichen tah kana sei a. Chule achanu koma jong chu, nanu ipi a hitobang thu sei ham tia jong kana hilpeh a. Napa na kino, napa tobang mong khu um dong hanin le. Nanu kisan jong hitobang hi kam tam liu a numei pipi hi nalai in, nupi pipi hi nalai in, namsung pumpi lou, houbung sung pumpi chohboi ding ahi tai uva. Tua man ama nang na thopbut kit a. Napa khu la asei khel kija lou, asei kha jong kija lou, atou pet, ading pet jong kija lou. Napa khu hung, adol a, ahing a, akam asem ti ngam hitam. Achuti thotho le napa khu kilo dom nom le nangni nu chai thik khen khen kana ti. Tuchan gei a chanu jong khun, jan hiang jong voice message in kati in. Kanu na vahsa e, ha bol bol e. Kanu lim chu ha ti tan la, ti be ya chu income nu ti. ID ka chu i ho ti in na. Hiti a chu, hiti na na khu mi ho e. Aum chan, anun chan, akhan chan, achonset nau, Pathen adou nau pa hi, kichen tah in kihetdoh hen lang, kikhel nan nei le tia ngailut nei phat kiti. Ti chu mon ke mo mo lo. Ahi na tuna ve la kasei kit mun chu, Chingkholot vahsa koima pon, ama sponsor sa koima kin pon, ama jeh a mi thupha kilom le um chan pon, siki cha khat jong ama pon kin kha pon, ama hi nam sum suboi jo, nampi sum lo chom, chuteng tah le, ama khu, ipi ham mi buipi mi ngailu dan a kisa hi. Akoma mi cha el bai, GMFDI mai chama ni ho lo jo khun ama jo ho va ahi. Hia chu Chingkholot jo hi, kibukim lou hon avah jo ahi ti chu kichen tah ka sei nom ahi. Tua achanu nan sei chu koi pen ha, kei, eini ahin demna, kachanu ABC helou in bon anuisat ati chu, amanu asei nai dem. Chu khu koi sei pen ham mang kahe hia, ahinla kei koma hin sei pen mang chu Rebecca ti nupi min khu hin na. Ama chun kichen tah tuchan gei a ei phin phin jing hi nalai ka inbox a message dimset e. Kiphin ho hi anomna khat a la jeng di hin na. Masala kilai tai. Abanin hiche tua nan sei, na hin sei chet in. Ama hin Mitchell bai ho va ham, Mitchell bai hon ama va ham ti chu na. Ahile, kei video sem ho hi amasapen in mitcho ijat um ham vang kei pon khat mitbel, white mitbel kibel pa khu na. Aman jong ahin donbut sah kit uvin. Abanin adang ipi ha, Kakai kiti ham. Khat na. Gogo, Gogo jong hilou ha. Lou, Gogo kiti khat chu ile mitbel kibel pa hin na, music tum thei pa chu. Okay, okay. Ama chu lungset um ta hin na, mi tia ti bukim lou ho, ken jong ka lungset um chu, amo chu, amo kimusit na thu khat cha kisei kha lou pi chu. Ahile tua kasei pa chun, Mitchell bai hin, ipi ham khat ana aseisah jiuvin na. Eini demna khu ipi ham khat aseisah jiuvin. Asei chu na sa. Asei ta chu na, amasa ama hi alhuh kichen ahin na. Chuteng tah le, ipi ha, numei, ipi ha, thotho them tah, lila tabang thotho them tah, politics jat jat akhet ahin ama hin. Masa GMFDI kibulphu til laiyin, mi agihsah le le, haosa upa, houbung lamkai, hou lacha ho jouse hi, GMFDI nahung lou uva le Pathen in namu tun tah lou ding ti. Underground ho koi koi ho le, town command ho le, koi koi ho le, chu thu ana pehsah le le a. Ahile, hiche chu hung che, hung che le, jum kit ta. Chu jou jou a chu, pen bol kit ta ami ti ahile, TC Network ho ahi manchah kit na. TC Network ho ahi manchah kit na, ipi ha, ahin ki advertise sah kit na, GMFDI mit mo na kisei jouse chu, jani dung nei ang chu, TC Network ahin kisei them sah kit. Chu jong chu kisei pi kit na jum kit ta. Chu jou jou a jong, Mitchell bai ho chu, ipi ha, maichang a nei kit na, hasetna thu seisah kit na, eiho, eini dih dih chu, na, ana go sa chu. Amo chu kihamsah in lang, amo chu kipausah in lang le chite ni ve kiphat lam thei kha ding ham ti dana san bol ahi. Ahinla ahin sei chu kin kapahcha in, chule asetna imacha kana sei pon. Ahinla nangho thu nahet them lou hi. Napi nu hin ama jum huhna dinga nangho jong eipha ma namat lou hi in. Hia chu ama kabu khu ana lhah tha louna diuvin, nangho hi thip khen khen uvin lang, napi nu achonsetna le thilha namkim le kaosi namkim a hin jomlutna kaosi business abol pen hi. Ama kihilna pen ahi, nangho kikum ni uvin, nangho joh chu Pathen joh na kisuh lhang thei uve tia kamo ana kihil ahin na. Hiti chun ni sa. Hia chu ama hi jat jat tactics aman in. Tua hi ipi bol kit tam tia ahile. Abol jouse chu fail kit pan ahi tua hi thik chu dam ding ti hi. Ahivang a chu ichan gei thik kit dam, ichan gei plan ngan gom kit dam ti helou in. Ahile hitia thik chana kihup kit lai ta, planning asim sim lai ta chu. Jani dunga press release hung chu mu kit ding, pu pau PS chu. Apan na kona, thu kila talou in ti press hung kit na. Ni tho chi na ahile, pu PS chungchang thu chu neo khat ga kilut kit nan lang ahile, Chinkholot in, kamipa atisa a, nalengpa atisa a, chuteng tah le, vana imi, van pau chu eiho, Kukite pau hi kiho po, phongdoh ding ahi manchah nei na. Lalpa ding le, thunei tah dinga tunpa chu tua hi, jani press release pen chu atah tah hi ngai ngai le, Chinkholot a chu ipu pau PS jaum tah pa chu zero so ta chu tua. Hichan gei a chu a policy jouse fail boi tan na. Ti ho ama kihet ko. Ahivang chu jum han han kit ma. Adei dei kisei kisei kit na. Tua bana ken, pon la rum kasa ta khat chu ipi ham tua si Mitchell bai ho na, Mitchell te ahin manchah a, anom nom a seisa uva. Adeh in Kakai GMFDI te akiti na Facebook page a jong. Mitchell khat in GMFDI, Mitchell khat in Facebook page ahong in, na, pachat um ten keyboard le drum ho chu athem nan hinla. Travel vlog ho, vlog chom chom na. Thilbol chom chom ho itia video kibol thei hi Mitchell ten abol thei ham. Ahilou le, abang khat in reply jiuvin. Mitchell te a ding apps um ahi tiuvin. Apps um chu thu chom hile. Ipi ti mi umchan ho, mi thilbol ho, ipi ti het uva. Ti kadat mo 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 tai, akhuti lamai le, Mitchell hi itobang hi ham, ahilou le, agao langa. Itobang talent nei ham vang chu akihepon ama chu Kakai nati pa chu, ichan gei a skill anei ham, ichan gei a ability anei ham na blind ability ichan gei a nei ham ti vang chu, gahet jat ngai intin, ahinla, hitobang a talented tah pa hile chun, nasatah vang chu amin chi het thou ding ahi. Leitol kah a chu kiveidan nai sai lou ding ahin. Hia chu a talent mo, a talented mong mong, gifted mong mong na hi pa chu gakhol ding ngai ve. Katina chu na son, gifted, talented ti chu keyboard chu tum mo ahipoi, drum sat mo ahipoi. Hinla Facebook dunga vlog, video sem ding, video post ding, comments ji ding ti chu. Hichan bang hi halkhat na, kadat mo thim in. Abanin tua, chi PS, Pu PS nan sei le. Pu PS hi ama jong, amahon, a pi pu tobanga na manu hin na le. Kei thusei jeh ham, eini kihou jeh ham, ahilou le keiman kana ha sei kha jeh ham tin kei jong letterhead na, letterhead hung kiso kana mu chun, kison lel na khat, mosana khat kana nei in hinla. Atungdoh nu hun kiseina lou ding ham na, thuphona, Pakai Jesu o tah tah hung kiphong a, na lengpau, tia one to one a kihou sai tia kibol ahi a le chun. Thuphon toh kikal lou ding ham, na ti hi kagel in. January, thil hi. January lha a ka video luisa kana semna chun het ding ahi. Nani vet kha. Kana sei tai ni. Meichang chalpang a mu thei te, microphone a Pathen toh kihou thei masa pen te ti ho. Thilha te toh wrestling bol masa pen te ti ho. Ajat jat ni sei lai a chu. Kei jong Pu PS koma chu hangsan tah kana sei in, he Pu, ngata ni, hitia hi nam natol thei lou ding ahi ti ho chu kana tip ahin na. Ahile hitia chu hung chi, hung chi tah ba ahile, tu hiche lekha chu kimu tah ba ahile, nasei banga chu, kei jong kasok thou he tah ba chu. Atah tah hung ding hilou dan vang chu kihet chen nai pon na. Ahinla, a press release vang chu kisu mong mong dan vang chu hitai. Asung jong, asunga jong boina khat hung um thei mai thei in tin ahilou le. Amasa Pu Modi hung ding kona thuphon kipostpone tabanga. Hiche Pu PS chungchang a letterhead hung kiso jeh a thuphon jong ana vo chon diu ham na, thuphon jong postpone chan ham khat ana bol diu ham ti hi mipi ten ana gel u tin. Abanin hiche houlang thu toh hung kisei, ahung kisei kal teng le hin. Thil hi aman dan jat chom chom in TC Network te jong ken tumasanga sopipa Thenthang Haokip loi in ana bol lai uva, amin che ten ham kana tin na. Lamka khopi a dinga, ana kithang pen in lang i hung jong le TC Network, TC Network. Adia, nisia news hung kiphong khu mipi ten ana ngainom mama hin. Tulai hi news hitalou a, vanlang news bou ahin phon uva ahile. Hung down jo mo ham. TC Network a kona Lhagao Theng kiphon in le ti ho bang news a kisu chu ngaitu mo bang chi kai lou pi chu la. Ahi thei mo mo ta chu. Chule chulai a tua anchor a manu Kelun. Ihin nil jap jap ji pa khu. Hiche Kelun khu ahung lut a pat a khu asei dan uva abah le. TC Network neipa le ama khun. Chulai mun a pang khu, thil ho na mun GMFDI de tahsan lou si chu, ano thu thu ti tabang ni sei a chu themthang jong chu nung thei lou dan ma sei tan na. I sopipa themthang chu te jong chun thil ho dan a kan gel masang a chu. Ahivang a chu, amin thu kaja le, hoiya themthang a tahsan ding ham. Amaho a lai mun a natong ahi a chu Chinkholam ho lou toh keu ho jeng lou ahin ti, chia chu, themkhat chu kalung khat lou ahi na. Chu, ahile amin thu kan khol kit le chi, kei lou no lou khun na ahin toh kit phat uva chu. Hichu ho tabang a chu, thu kija kit ahile. O, TC Network vang chu Chinkholam le Thanglinsei kichoh ro mong mong tai. Hia chu, T khun Thanglinsei, C khun Chinkholam, N khun Network. Thanglinsei le Chinkholam Network kisuhna nei tai, TCN chu. Ahile, son, chi na, tua, Nu Chinkholot ka donbutna video a chun anoi langa comments khat ahung kijih in na. A comments kijih chu ken jong Facebook a kan post in, khat in sir, Thanglinsei kijih nei ding kona, kijih nei ding thu ahung kisei a, Chinkholot thibup ti chu ichan hung tam ti khat ahin sei kha uvin na. Le noi langa hichi comments chu ana ki comment son son in thutah he ken thuchian kahe, atah he ti khat aum in na. Nana het kha tho vem? He ma, ningkum December, ningkum November, December la chu holoi ahung kichak tau sa lai ta bol ta kan bol lai ta thu kan ja hi na. Ahin na, kasei banga, tua hi sir, i viewer ho jong a hangsan thei ta chu, Chinkholam koma hi tabang bang thil tu kan nei tu, amin tuna, ani sia WhatsApp message a testimony an sen sei in chu. Chubang a chu, chu jong chu min a ve ve an sei tan. Tua YouTube comments page la jong, kisei, hichi Thanglinsei hi, masanga chu drug addict ahi in WYO ko ni, tia ja ja sei chu. Ama ju thana kasei nom chu ahi di pon, min an sei pa chu kasei in. Ahin na, chung le chung chona tua, Chinkholam chungchang a themkhat an sei kit na chu. Thanglinsei a inkoten jinei ding api uva ahile, Chinkholam chu athi min leu in, doctor Yagin koma hung kivetsah ding a chi chi jing leu ati chu. Hia chu, doctor Yagin koma vet jia, ama mi sudam thei nu, miracles healer na kigel nu chu, ama ha muchang na ko, oi na ko, depression a thi ding ko ti le, doctor Yagin koma ko kivetsah chi chi jing jing, koima dang in kivetsah nom lou tiu nalai a. Chuti ta le, Thanglinsei kho, pung khat ham pung ni ham jong khu GMFDI lei ko lam hoi lam khat ada ahile. Chinkholam khun kipai lu jing ji dan ahi ti. Hichan nia chu Thanglinsei toh kikhen ding chu adat thei mong mong lou in. Chule, Kelun holoi, koi koi holoi khu, asun ajan a chihna hung ki oi hi. Hia chu, hita khu mu he sa, eina khu kipi ji mo. Hiche ka post na jong hin, ana sa tho in na. Tua, TL Manghaokip 4989 kiti khat in a, ahin ji ahin na. Chi ka video comment sa chu. Thanglinsei jinei kot a Chinkholam thimil jong chu sei o. Ama ji a Thanglinsei jinei lou a marriage kon cha ki cancel ahi ti. Ahile cha hin 97,000 view a um in Facebook a. 450 tobang comments a um in, a comments ho hi atah tah ngen hin na, numei nu min chan kei kisun in na. Tobang hi, ipi ham, aman mi seiset ama thu kisei nom nailou hin. Isei nom na chu amaho direct personal tah attack na hilou va. Hiche kichepna aman uva, amai pho tobang mi akoi dan un kagel in na GMFDI hi. Hiche thil dihlou tah hin. Ahile, thil nang hi, nang ahin seina hin na, Seki Makhai kei min a kihol he. Neh le chah jong kei min a kihol he, ti chan gei hin sein. Aman ichan a sum ana mu a na. Hiche GMFDI ahin bol a pat a, nei le lam ipi ipi ahin lamdoh a, nahet nam? Na source hat tho ding hin. Inge, kan sei de. Chulai a comment khat, Thanglinsei toh, Thanglinsei jinei ding chungchang sei pen comment khat pen chu kaga tolsuh le kamu man hin. Akhoh hi, lai a kan sei, nang tua nan sim tabang chet mama chu. Chinkholam chu Thanglinsei toh khen pou pou le, ipi ham, depression a che jing e tin na. Hi symptom tamtah sei hi. Ahile tua nasei pen chu, cheng khat cheng ni kilo nei sei. Ahile, cheng khat cheng ni lo pa hin, ama chungchang kichen tah a ahet joh pa koman kihet lou hi. Chinkholam kiti hin nang seitan smart GMFDI nati na. Smart GMFDI ko tah bai mo mo tai. Masanga tu sa kitong o, Langbah in khat ani chen o chu chulai ko ipi ham. Han ko ta he, na chi, ani na GMFDI um na mun ko na ka kham nang e, amun ko ni het chu na. In la kahung kha nailou. Oh. In la kahung kha nailou, ba mit chu khat in kahung ho het. Okay, okay. Mit chu kibul pa khun kahung ho het, Tuibong la kapha le le het. Ahivang GMFDI kapha lou ti chan gei het na. Kita. Om na, na hi, a front eyes lam chu a cho a, a tu khu lam e mei kha e mei te ko. Chulai, pa, khumun nom, lhanmol, koma khu cheng a, in, lam pan cha lhanmol neo neo khu mi. Koma khu cheng a, in chong le chulai phei la khu mi jong tam nai lou. Ahile, hilai la khu cheng khu lam ni cheng e tu, kin jong ka ne khan. An min than ti lai lam sa neo neo chan kija ji. Chulai mi tao pi ho, um me ti ho tang thu chan kija ji. In, ahile, lang vei na mai mai ham, ahile, kacha fencing kiti ho na, gu ki ho tang mai mai ham, ani kibol ho, ani na na in. Ahile, tua khu ve tang sa. 2023, gal jou chat a, thilha pu kiphong a, Koubu le Siva hi tia, abana underground ho sese, tu pau PS ho thahatna jal a, pastor ho, haosa ho, ahin khop tup sah got na. Ti jou ho chu, na Pathen u kahi ahin ti sah a. Na Pathen u kahi ahin ti jou jou a kipat a mi tamtah ahin convince a. Ahile, na pastor ho koma imacha la bol thei lou, na Pathen na tong ho la, mi la taopi dam thei lou va. Amaho koma na che uva le soma khat ho maicham ho na choi uva. Ahile chulai Pathen kiphonna muna cheng khat jong na choi nom pouve ahin tia chu. Leitol a ho hung min jeng jeng uva, sum an selut, an selut uva le. Hichea tanga chu a in chen hung kikhel chu la sa. Chuchu ipi ti GNFDI abol ji, ahin bol a pat a in chen kikhel ahi poi ti thei diu. Chuchu 100% proof e. Hia chu a in chen kikhel a ka tang sa. Hall a hin sah ta chu. Masanga ei khat ho, parachute ho ani khai mei mei chu. Tua hi i vet nai le. Tubular structure ho, thi hall ho ahin sah doh uva. Len tah ahin sah doh uva. A smart mei colorful phet nalai. Ele chu kiu chu kit lou a. A in building thupi tah ahin sah kit na. Chu jou jou a chu building thupi tah ahin sah jou kit le. Generator lentah la power man khat ahin choh kit uva. Chu jou jou a chu gari ahin choh kit na, Thar Roxx ahin choh kit na. Ahile chu jou jou a chu Thanglinsei le abuh thipa Robert khu. Abuh thipa Robert khu, min abuh thi, abuh thi, ei ti ti jing le, hia chu kha la de tai ti ti ma hung kiphin jep kai ti dan ni. Hia chu, Chingkhulam in alung hol na dinga, a u naote jouse, ti te si, smartphone khat che ni chohpi kit dan chu. Ni chu tua chu ni bol kit na, hita kha ni jol kit na. Ahile abuh thipa u tua khu chen dan kit, um dan kit, hita khu man man kit. Ahile anei gong kikhel, anei gong khang tul tul. Chu jou jou a gam a choh thu hung kija kit. Na, Sangaikot na farm lei choh dia khu ti siam. 20,000 household chenna thei ding ahi in, min na hin nodoh uva na nung kham hin, ani tia, ani lhamon chu leitol a tou ho mai. Ahi a chu, anupa pa kikhen di jong le, koimacha kicha lou a insung buina ho chu na, mi pai tam ja ja chu numei ho lou chu. Ichan a chu ajipa toh ani kinau, ajinu toh ani kinau, hita chu hinkho ni man jing chu. Chulai a ka Facebook la a, thu hin sei ho khat in sei na chu i vet nai, agim agim nei chu. Ka jinu hi, gal kipat til a kei volunteer la ka jao ahile. GNFDI taona mun a kei ka che nge ti jin. Hia chu nampi kiloikhomna khat na Pathen henga taona mun ho la khat a chu. Ama hung ka jao thei la phai ka tia kei jong. Ka ni nop pia ka ni so so jing he ti chu. Ahile chu jou jou chu ipi ti ta. Chomkhat jou a GNFDI chu thil a kichepna mo mo he. Kan het phat a chu ka jinu koma che ta hih in ka ti ti chu. Che ta hih in ka ti ti. Ahile che pet a che pen sei pia ma chu. GNFDI a che ta hih in tia hin sei jou he kaosi ni hi ve an tia ti kai chu. Ajipa chu kaosi ma ho dan ta chu. Chuphat a chu jipa hung na behseh a. GNFDI hi che ta hih in ka ti in adih louna thil tamtah mai ta. Hia chu na che ta ti ahile i kikhen di he ati chu. Ahile aji jong jong khoh asa lou. Hi kikhen di he ti. Ahile chu jou a chu ipi ti kit ta. Ajipa jong. A inkote koma che a. Ahi ti ahile. Na chanu le nangho ka pi le ka pu te ka nusi man nahi pouvin. Ahile hitabang thil um ahi in, hitabang thil natoh na um ahi chulai mun a hi, na chanu hi na kipo kikol lou ahile, ken kahung da di he ti ta chu. Ahile hita chu anu le apa te ho chun achanu chu ahin thah dol uva ahile. Hung kigel kit na, a consequence ding ho chu vet le, akichat ve na chu. Ajipa thusei chu ahin ngai a, hung kikham na na chu. Hiti ho chan le chu insung hi boi chu asa. Hichun chu hichan le chu hia chu, Chingkholop chun ipi a chu ho tong chu ni bolsah ngam em tia le, anei le gou, agam le gu tamtah ho chu, ami ho koma introduce abol a, min na hin nodoh uva, min na hin nodoh uva, uva kicha hi, i gam u um lai, i chen khom le, gou mi pu le ati kit chu. Hitia chu ni jo le chu. Hia chu anei gou chu khang tul tul jing. Hia chu January lha a kan sei pei ta. Na income le, na nei na gou le, thil tamtah hung kisuh mo hi, kei ni kan suh ha chu at least. Na koi kham a kon information ka le ka bol lai. Crore 10 val chu la. Sorry, crore 3 val chu. Crore 3 val chu la ka sim doh chu. Chuti chu ni. Chuchu just 2 years na lai chu, sir. Amahon asei le Pathen hi, Pathen in hausatna jouse anei e. Solomon jong na, Pathen in ahausat sa e atiuvin. Hinla tua, na sei ho hi ka gel a hile. A in hita le, a hall hita le, a generator ho hita le. Itiam khat in tu hin borewell ho. Borewell ho. Hicho chan gei u tin. A umdan hi business idea phat ahin na. Ajeh chu, itiam khat in a GMFDI hung kichai ta jong le, a property chu ama hi na. Hinla, a um sung sia hi, mipi te hin donate, contribution le donation a bol jing kei diu. Itiam khat a kichai ja, a kichai jong le ama dinga, mahut sanga tong jo na. Ti khat a bol hi. Donation technique a kichai dan khat nan sei ti kile na sa. Chulai a, jania pastor khat in in thot chu. Pastor khat in thot in, hitia hin sei chu. Guwahati a khu mi khat um in, amapa chu bank manager tabang kha a len ta kha na tong ahin. Sum ho hi, sum ho hi Chingkholam koma hi, 15,000 val lang, 1,50,000 val lang jo hi. Chu chu Chingkholam koma hi, a tu jing hi ti chu. Ahile ajinu toh chun, a kina in, ajinu toh chun, a kina jing in, hia chun, ajinu toh hin khu mo ta in khu mong in. Hia chu kei tlai ka chi ding, ama toh chun, ama koma chu lhamon na thu ka gel le ti chu. Hitia hi chu, Guwahati a tong in, ka naote ho ka loipa, Chingkholam in kihin mui. Robert a bu thi pa, tahsan khat um e, a loipa hi bank manager in a ti chu. Lhasia, soma khat a Chingkholam khu na hi, a lom pen a, 15,000. Every month a 15,000 a pi je ti chu. Chu chu a loinun, ama in in chen, a in chen hon kibui chen hon in. Hia chu ama teni koma hi lhamon na kin se a ka chi le. 15,000, just imagine, sir. 15,000 every month Chingkholam koma, just one person a koma. Ahile, jania chu mi khat ka in a hung kholai leng kit a. Soma pi jat mong mong hi, mi jat mong mong a list na sim lo them ka ti le. Soma pi mong mong a list hi 300 ka sim lo ti chu. Imagine. 300. Ahia chu chulai mun a, aman, Kausi business a bol a chu kichi, a kei hangsan a ka hin pon jing ana. Ka seipeh ne, chu Kausi business e. Achu hi, hitia income mu jing kei chu, a thuphong ho jong, a dong ho jong, a sei ho jong, ki practice na diuva. Resources tam mama ding hin na. Kei thu ja dan khat a ba le, 100% confirm vang chu ipon. Amaho a sei, hin seipeh te chun, confirm ahi tin hinla. Sante news a thusei dan u le subject to correction tin sei leng. A hall va tiles kipha se se hi mi khat in atu ahi ti. Social worker na, a nam natong khat in atu in, atu pa jong, amin jong chu ka hepon hinla black business ho ahi ti vin na. Hitia atu ho cha cha hi mi na sei se teng le mi gia pang jiu hin na. Sir, chulai kha chu nan sei le na. Hichu ho tabang thu hi tamtah ka ja ka sei nom lou chu ki. A theng ta sei na. Tamtah ka ja ka sei nom lou chu. Tua kan sei ho i ordinary person aman a het ngol le a suh ngol a testimony ngan lou chu. Ahinla, hitabang a black business bol a a suh ngol mi tamtah thusim ka ja. Chule kei sanga he jo jong ka kimat ni mi um chu. Ahinla choi ka sei lou nom tai lou chu. Ahi chu, Chingkholam natohna le a thilbolna pa hi ama joh Pathen in a chonsetna pa hi a kihetdoh a le aphai kati phat hi a. Hitabang a behind a kona black business a kona aman, ipi ham chu business min a aman Pathen min a hinsatna pa ho hi na. Ka seidoh tahtah nom nai chu. Ahile tu hin, Nu Hoinu Touthang toh ka kihounau ani nia jong na ngai di ka tahsan in na. Amasapen in a sequence in chel hen. Ka kihou masana chu, GMFDI a dalha, ngaidamna hung kithum di tia sei toh, a lhagao kiphung ho hitia a sol le le va, ipi thu kisem, koi sese na kisem ti ho ana hin. Ahile, ahin dalha chu, ipi jeh a anung jot kit ahi tem. Pu PS in message ahin thon in, hung o boi, hung o boi nu ki, tao khom tao te ti. Ahile PS hi tua letterhead hung sodoh masangin, kamdam a thu sei jongle min AK-47 toh vet keh mo hin na. Hiche nang gel dan in ipi jeh a dalha, ipi jeh a ganung lut kit na, ipi jeh a tua hi, panmun lentah la pui dinga, hitia kisep, kigon ahi dem. Amasa in kihou jep ma chu chungchang thu in sei jep ma, Hoinu chun position adei jep, position khat muna dinga, puta ni bol ahi ni ti, ti ma chi pe ma chi ham na. Ela tuna in sei kit e. Ka sei in, Nu Hoinu hi Chinkholam lhuh phalou banga i het mai thei. Eva amang, a lhuh chu ma kichen kit. GMFDI chu pon tho ta la sa. Eva chu appointment, mi het thei a appointment regularize job hi mu lou chu. Tia chu. Tia chu. Ama in, Bethsaida Ministry an bol a. Hilanga chu GMFDI kiphong pa chu puidoh ding got ahile, num jat, ajo lou, ajo jat lou ding ahi. Hia chu an bol, an bol ahile. Atah ba tua khu faction lhadan a an bol a, ahivang achai china gale lou kit ana, Chinkholot in, a Pathen pa, a thilha pu khu ahin manchah kit a, nang hi chulai mun a la lamkai dinga kalhen e ati le. Akhat nun jong, ei chia thuphong pa chu Pathen dan a tahsan san lai a chu. Pathen in la lamkai dinga eingansei le pon tho tah kapan e tia tua, jani a na keu nun a nasei ta chu la. Bethsaida mi zero su ta chu. Imacha lou sudoh ta chu. Chuchu ama amol ga kini in, tua khu la lamkai a regularize jo api ahi ta. Aning langa chu itabang bang dia, chanmo nei dang bang chu kisei thei tapon, chu chu amo sum thu ikit tan. Ahinla, iga sei nom kit chu, tua hi Thanglinsei politics nia khu ipi an bol kit ham a, buha thu ang kichim kit ham a. Tua khu Hoinu in, Pathen in Bethsaida ministry chu ngatan eiti nailou jeh in sei ding kahepoi ti jong nang koma chu. Ahile, tua khu, iti thilha pu khu ahin manchah kit in. Tua pat na, kadeilhen, kachanu, nangma hi. Hilai mun a keima in namite, kamite puihui ding le, kamite tilkhou dia kabol jeh a, sei dia kalhen ahi in, Bethsaida ministry, keima douna dinga nangin nahin phudoh pen chu, nakam le, nahinkhoa, nahin seidoh talou ding ahin tile, khat nu khun amen, amen ati ding, GMFDI, Bethsaida koma um pen chu hung thi tahtah ding ta chu. Chu khu Hoinu in akihet na, akihet na, akihet talou na. Aboncha kia thilha pu thuphon khu khat teni, khat teni orchestrate abol ngam hi pa khu aman akihet doh lou ham kihet talou. Hiche, hichan nia chu kihim ngol e. Lungset um tah ahi. Ahile tua Lapui hi GMFDI dinga cabinet rank ham? Masanga chu, masanga chu ivet na hile, lasa ding, Bible chang sei ding, la lamkai ding ivet na le kichu tho ju hi dan ahi. Ahile tua chu, Hoinu momo chu portfolio momo an pe ahile chun, panmun lentah khat bang chu hi de sa, nangin tabang title napeh ding ham kahepoi. Panmun lentah khat bang chu hi de ti bang chu ken bang kamu e. Jati kikhopna khat na kapu mo, every day a 300, 500, ahile anipi ni Sunday nga kikhop mo khu, 2000 ding ngan kikhom u chu. Chulai khu mun mun di gari chutna ni ong ji lou chu. Na ka va jing tho chu ti gari chutna ni ong ji lou chu. Hiche lai mun a la lamkai a kapan ni chu nasa tho lou ha sa. Mo thu lou di. Celebrity kai theina khat na. Abanin kavet le, kavet le tia mi a rank a status nei jep ho khu na. Tumasangin, eimite numei khat Lieutenant Colonel a retire ati ven ama hi eimite la dingin ama le nu Chongsi Kipgen. Ama tumasang jong kana interview khat tan na. Amani hi eimite la dinga military nursing, MNS, military nursing service a nalut masapen ahiuvin. Tua GMFDI a hung kiphong nu khoi le Haokip te hin tua, khat nu chu le, nu Chongsi chu le Kipgen ho hin na. Haokip le Kipgen khat, ani ni va, ani kihetto lou vang va, military nursing a nalut khom na. Hi hin ama ho loi thuseina chu vele, vevo mi hitobanga mi lian mi lal jong, hitin ahung kiphong uvin hitin, tai mi hal khat hina status nei khat thuseina nei chu pa the thang jeng uvin na. Kichapong sa na la ji uvin hicho hi, ipia, amahon jong ikhat noi langa pana below, behind the table jong api ve ve item ti khat chan gei kagel hina kei hi. Ei a chu mo khun mi an khol jiu va. Mi hi mo na, mi aneo thei pen, amusitna pen pa khu mi susal na mo va. Mi alet theina, a position hoina pen chu, hei pa khu Pathen sanga dop kit na. Ei a chu, hitobang mi len mi lal anei ho jeh a khu GMFDI hi bou chu. Pathen jeh a hi lou. Ei chu jeh a khu hi bou chu. Ei a chu, na ta masa, nang bang chu Lieutenant Colonel kham khama chu nahi chu. Nang bang chu GMFDI na tahsan te chu, na sum nei sisi na tu na kit ding ching rom ding a chu iti nok ta de ong. Na kha khu jing chu la. Chi chu chu la. Hitobang chu e, akimanchah dan chu. Ei a chu, nang, hitobang ta chu ei a chu, khatvei sunsun ching khulop nan ti ong le, ka rei o gamsung kong ni chu. Ei loi chu, Pathen ahou nau le, achonset nau le Pathen adou dan ni, adih poi ta Pathen thu bangcha kiphong mai mai, ama nung ei ni si ta bai machang ti lou. Kin lou ma, lhagao thudol a, kimusit ama, musit kati dan chu, asi lampang hilou a. Thilha a kichep dan chu nasatah a kimusit chu. Hitobang chu in, hijongle ei vang chu imacha eigel lou. Imacha mong mong eigel lou chu. Ei vang a, amai ja thei khat min, ahin pachat chu, kichung le ani mo. Amai ja thei khat ahin seise kit chu, thi ta jong le ti kit chu. Hiti chu a chu, tu chunga nang hin athu lal lisa ding chu. Ahile tu, tua hi, tu dinmun in masang toh, te ding in na, tu dinmun a hi, ipi status a um a na mu am. Kei hin phindoh a, kei jong halkhat kahung paodoh le, nang chu hile, nangin LMG toh na hut jing ahin na, hilanga pat na hi, Bofors langa, Bofors toh hung kihut na le, akem jep a na mu am ahilou le, akhang che che tia na mu am, nangma personal view. Akem dan dan chu nahoi nu na sei ta, chule tua pat a kihon jong mun theng a um phun tapou in atia na. Hichu evidence number one ahitai a. Anina chu, nu te ho in call in. Som, tu khun, hiche thilou nupi ho loi khun, amun mun a, akihetpi u mi a call le le uvin. Ha jut ai jut diu he, ha jut ai jut diu he, leitol a ha khop a kikhop diu tin, akijol tu le le uve ti. Chule maicham jong ha choi choi diu he, ti ho tong asei. Tichun ipi vetsam tia le chun, nasatah a impact um a, mi tamtah lung bui a um ho. Ani chi chep chep ho loi chu, thah pura hung ki ai le chun, mi khut hom chep chu hi ding nani. Hia chu, kijol tu le le hi dan ahi, hitia chu, chi thu chu in kheu jong ka ja ai. Kei jong, amin, mi chu min kala nom pon hinla, eimi lah dinga lamkai, nute lang hile, na, koi koi lang hile, lamkai lu bol tah tah in in call uvin. Na ha bol in bol uvin, adilou nau ha phun a na in phot chet diu. Keiho la in kote kahi uvin, keiho la imasa kasei ngam pouvin, nop lou ding hin. Ti dan le, ti chan gei a kei koma thusei aum in na. Aban le, chi, min ana dem ngam lou na koi le. Lamka, eimi a dinga GMFDI lhangphong tah na dim hin nang bou nahi ding hin na. Adang hon dem nom, dem ngam, dem nom jong le, dem ngam lou. Ajeh chu, lamkai ni na, thalchoi lamkai ni kitung deng dung ahi ta, ajeh chu mi kichau hin tin na. Nang hi kicha. Kicha hi chu, ani dem jiu jong le hin, amaho dem bang, amaho thusei tama, mi ho hi, ani kina pi tho tam tam chu. Ahivanga, kin kahin seina pen, ho hi, ka history khu na, ka history khu nung vet suh suh le chun. Chinkholam hi, Chinkholam hi ta kahin mo dem na. Thilou hi ta kahin mo dem. Amasapen a kahin suhtoh chu. Pathen kihou dan hitabang hi in, Bible thu dan hitabang hi in, ahin amaho tahsan dan hitabang hi ti pai. Bible thu toh phatecha kan le u, chi kan sei ngam ahi na. Chi kin jong keima i khat jeh a imacha kasei ngam jong um pon. Kei jong mi hangsan kei pon. Nangho sangsang a mei doi jo kei nalai bou. Ahinla, Pathen thu pai sei ngai e ti pa burden kanei a, Pathen thu dungjui tah kan sei le, hitia chu hung kisei doh khai bou e. Ale, nang hi chapang khat, video khat hung viral in na, nang hi chapang khat sunga panin Sonneo holoi kahi ti khat in. Nang hi kau. Hichu kasei chu na. Hichu kasei chu na, hitia khu kichim e chu noi. Ahi chu hitia khu kichim lou ahi, ahi chu GMFDI a tahsan pen khu kau si toh. Kou bu le si vai chu, GMFDI a tahsan thupi pen chu. Chu, GMFDI hin phutdoh jong, kou bu le si vai chu. Ahile tu chan a GMFDI a kikhop khop na jeh koi pi jeh ong. Mi si a kikhop na jeh koi pi jeh ong. Ei chu kau si, kau si he thina bol he ta a gel ong, a jom lut jiu a, hichu lou kithu khun sa jiu a. Hichu lou khun, Chinkholam mu da da ho ko, Chinkholam mu da da, Chinkholam in, Chinkholam dem dem ho lou chu, hichu lou khun, amin a sei lou jiu a. Ele, leitu lou lou khun. Ven, ven, na lou khun, nang min jong sei tai, kau si thila ni, an ti kit le. Hichu gospel dan a man hichu sa. Amaho dinga pengthah nai jeng chu khu. Chu khu, chu lou khun, ka min u sei hi alang le, GMFDI amaho da pansat nei um lou ta chu. Ahi a chu, ahung lhu di dia, mipi ho khu, ahung lung neo tah tah ding ta le. Ahung ei nel ve, ei hung sei di he ta ho, an ti ta ding, Chinkholam mun hu bu um ti chin dia. Hoilai insung ham khat, hoiti insung ham khat, khu, bribe aga bol dia. Ei ti chapang ho lou khu, aga su mo dia. Chu ti ta le. Ama nop nop a min ho ahin lamsah a, Pastor Siolal kau si ahi, Pastor Onkho thil amanchah ahi. Doctor Kai Kham jong chu satanic lamkai ahi ti chu la sang nang ja tam. Ka ja kha lou. Doctor Kai Kham jong satanic lamkai ahi. Pastor Onkho Elvis Nehlou jong satanic lamkai ahi. Tia video a hangsan tah in sei a, ei chi thil ho lou koni pon sa a. Chomkhat jou a ni ni jou a video delete kit chu. Thu hung san ni phat na, video ni delete kit chu. Hitia video tamtah delete chu. Ei chu, kei in mi si don pen pau chu, anu phat le kau sei ti sa, anu phat thil hai ti sa. Kei ni macha sei di lou, kin Pathen thu a kona le khet khet ta khet bo ji. Adang action ka la lou. Hitia chu mi. Tu chan ya chi jong pia, adang kau sia ni ngo ho, adang thil ha ni ngo ho, abon cha thip gam tau, koima macha sei lou, Doctor Khai Kham hong kile thu lou, Pastor Onkho hong kile thu lou, Pastor Elvis Nehlou hong kile thu lou, a kei pa hi, khangtong tana ka pana, a thil ho na ka phunpi, ka phunpi pi jeng le. Anu phat le kau si commander pa hi tiu. Anu phat le kau si te lian pa hi tiu. Hitia chu jat jat a ei ngo, ei ngo le chu. Ei vang a chu, jum tan te, imacha bol doh pon te ti pen pau chu tu chan gai ka pen, ka pen le tua ka mo jong nung bang a. Chinkholam koma ka sei kit ni kin lo. Hitia hi ka min na hin kithan sa. Ka min a nong kichip sot lai chan a ani ve in. Double, triple a, Pathen thu a kona na chonsetna kiphong jing nge kati peh a. Hiche jeh a chu tulai hi, hung thip dom tobang kahe ni. Ai, ahung thip dom tai kati le, tua video nan sei pen chu hung thip a. Jeh a chu tuchan jeh a hi nang jong nan phin doh, kei jong ei phin doh, hung keu ja kit a, ei lou nu Touthang in, tua pat a ka thip doi tai ti kit a. Ichan hung thip dom kihe lou e. Kei vang tu hin, kum lhun lang le in lang kahung kigot hin, kahung masang a hi, kaose eiso tete diu ti jong hi katahsan doh hin. Hoilai ham la kaose kiphon sa diu. Koi nang bol hi le to sa. Nang chu hi bol hi le to. An bol tah uva hijongle, ajumna diu tamtah kimu diu. An bol ngam tah tah lou mai thei. Pastor, Pu C Singson jong chu, be tong o. Chulai tah chu, adam lou si kaose tisah chu. Ele Pu C Singson chu aseisah ngam kit lou chu. Nena. Pu C Singson chu aseisah ngam kit lou chu. Avet da jouse kaose thilha hi natisah chu ani jon lut jouse. Ela Pu C Singson in GMFDI jong chu hiche koi nati uva hiche Chinkholam nati nu a khat chun a business hoina dinga chu PS ho kima kitun sai tai ti le. Chinkholam in C Singson chu, kaose ho manchah ahi tia an le sei ngam lou chu. Ahile kin video ha ka upload pei pei kit na. Pu C Singson hi tai na dam tavai pu la kaose nati lou ham kati le. Tuchan gei a reply um lou chu chong chu. Hiti chu hin, akicha cha na chu imacha lo ngam kit lou. Nang imacha nang lo ngam ti hile to. Nang lo kit ngei ngei vai le, nang in nang houna diu kahet kit chu. Kei vang cha nop pha nang lo ngam, adei dei ti sia. Ela kei vang ngadi lou a, ka nop nop ma, tuchan gei a hi, achonsetnau ka phon phon jing. Ale, kei a hi, pungkah khat sung ka status a ka koi le, Muanzo. Kei hi na, kei lou, Chinkholot a thusei ho ve leu chun, evil pi hi. Mi asei phat ding, alungtoh hung kitoh lou chu, su jeng ding na. Kei a bang chu, athusei chu na ngai le chun. Asi nam sunga itobang mi hangsan khat hung ka kipa dan dan chu, ati. Ka het khel lou va hile, ati chu. Ama thusei, ka het khel lou va hile, taona jong kana manpi, ati chu. Taona in na manpi le, na manpi lou chu, ahet talou hin tin na. Het khel lou va le, taona. Het khel lou va le, taona jong na manpi hin. Ale, tua hi, ama demna khat, nang, ama chi, ken ka dem kha pon na. Ka sei ji ta ba men, Doctor Hegin toh ka kihouna chu, halkhat kana dong kha in. Ama na nang toh hung kihou in, nu hoi nu toh ka hung kihou a chu, asunga thilha chu ana po keh jeng tan na. Chinkholot sunga thilha chu po keh jeng tan. Tua hi, Lamka sunga hin aman mi jouse thilha bou, thilha kaose bol tia ngol le chu. Ahivang kin ka YouTube jouse ka video jouse ka mention tei tei chu. I gamsung uva thilha sukngol koima um pon. Thilha bou kiti chu Thanglinsei abuhtheh pa le Chinkholam bou hi. Hia chu thilha nodoh u nati ahile, nodoh ding chu hiche thum ahi kati chu. Hiche thum nodoh uva le, thilha thum taponte kati chu. Hichu ahin chu, alou pen chu. Keiho ka inkote koma kana sei ji chu. Lamka masang lai, okay. Keiho loi hile thinglhang langa cheng kahiuvin. Gamin amat ti ho, ipi ipi na bol ti ho. Khat le ni, very rare na, khat le ni, ana kija, ana kiha khan. Tua hiche evil genius pi hung kithana pat a, mun tin gam tin a kaose thilha, kaose thilha. Ahile mi bol dan momo jong kaven, a video jong tamtah umin. Numei atam jong hi numei abol jiuvin na, numei kikan tom di. Numei khat, numei chapang khat nana na chu, akhut lang khat a mi ni, mi ni, akeng a mi ni, achin kholot in tak ko chili le khoi kit nalai di, anom nom a seisa diu tiu ven. Akhoi ti tong sa ka Facebook hon wai le, mi ho testimony ka siu. Koi hi ase ati chu. Koi hi ase jiuvin, ahe jiuvin. Na. Ana ka thu lal be sei tong le. Chi kaose ta, alou chal ke ki. Ahe che ki jiuvin. Mi jong bol ti chu. Hia chu harassment abol chu. Pasal chu abol thei be. Hia khu numei ko ha man chu. Numei hi harassment chu. Hia chu numei a ko kya chi ne. Hiti khu. Kei chu kahung pon masa kaose. Ijat dong khat an, ahin kiphon sai di. Nang a ken, nang min an lon an nal kasa na chu le. Mic jong akoi chet chet uvin na ki, kaose kiphon ni te le. Sonneo loi, pa, Demlal loi tin. Chinkholot in. Aban kiseisa be da tante jachat um e tin. Ei chu, ei jong chu February lha langa chu kani sei tan. Abon che kya ma tho thu ngane kani tipi. Ahi chu Sonneo la, Sonneo la, hichi chi la, hichi chi la ti ama abon a hana atol tu ngen chu. Kaose, beta sa, na ni lou mai thei chu, a video masa chu, kaose ho kiphon sa. Nang mi lunggil sung nang he chu na ti le, ki nge ka he thei ve ti chu. Na, ele mi lunggil he thei pa chu iti la na Sonneo ho chu ama chama he ma, Chinkholam mama kisei ma na. Abon cha kia ama na sei ding a sei sa pia. Amaho ama chama kona hung kon koima. Hichun kija, hichu chu ani kilungdong ke pa hi testimony an sei sei so le. Hiti ni bol ding. koi u si jin, ka lo lo me jin, thi ni nei ha jin. A phatai, phatai ka tiong le, hiche kau si cha, a lo chal ke ti, ha me nei me jin. Le chu ka kichat mana hi, gam te bol ke ve, hiche lai te bol chu ke ve ta, ka kisei ji ve ti chu. Hita chu sei chu sa, cha pa mo. Ti chu chu me am chan chu. Ai tu hin, a kihoupi thei lampang na, thuphon langa hal khat lut leu hen. Tu hin, Bethsaida te hi, faction ana lha lai tauvin, Michael Vantil hung kiphong in Bethsaida te koma. Na numei khat sunga panin, a video jong ka YouTube a khun kana upload tan, nu hoi nu toh ka kihou masat na pen ahin. Achi ka golhang pa chun, a inkote koi koi te van gam a min kijih lut tam ti ho na. Henge, henge, ban ti sau sai nu hoi nu jong, a inkote a bon in van gam a min kijih lut tan, tu jong ma lungnom tei na um in. Ahile Activa chan gei thum uvin na, Activa chan gei thum u a kipe in. Ahile, GMFDI kihou, GMFDI hung kiphong pen hi, kihoupi thei lou am kati le, nu hoi nun. Ama hi thuphon bou hin kihoupi thei poi tin. Ahile alang khat in, Pu PS in a kihoupi jin, na. Aban in, hitia WhatsApp chat la, Facebook la, YouTube la, hitia comments la le, adia, Facebook a comments la dunga, ka post la dunga, hitia hung kichat na la va hin. Ken kana doh kha chu, nu hoi nu koma ka doh chu. Ale, GMFDI a mi chu el bai um a, hijat pi um a, Pakai Jesu ama tange o suin hung kiphong e, mitheng Paul jong hung kum suin hung kiphong e, Gabriel, Michael nati uvin. Ale cha mi chu el bai hoi khat be be na, asuhdam thei lou ham. Thutah miten atahsan na dinga. Example a, tona khat a na kisei Gangte te khat in, Pakai, Gangte te jong lakhpati, crorepati ka um thei ve ti vetsah dingin keima crorepati nei suin ti tauva na. Hitia chu example um thei lou ham. Tia ka doh le, nu hoi nu in, hiche, GMFDI hung kiphong pen chu akihoupi thei poi. Tia in donbut in. Ale Facebook a, ka comments khat hin, ipi kijih tam. A comments jong chu hin sim tha pai penge, abon a nan donbut dingin na. Hiche Nenem Kipgen kiti khat in adon, in donbut na hin na. Mitcho ho khomun a dinga na thum thei lou ham na tiu hi a um lou ahi poi. Ningkum lang abul langa chun Pathen thuphon pel in mi khat khomu lou khat in, He pa, kei jong kho ka mu nom e, nei musah in, tia athum le Pathen in ka loupina dinga ka sem na hi ati e. Hijeh chun Pathen in thil jouse aloupina dinga asem ahin, khomu lou jouse, elbai jouse, disable jouse, dam ta le hi chu Pathen deilam hilou ahi, ti. Ipi ngaidan na nei am chi? Hichu la hi, ka sei ji banga, angol la na ta nang na hi, ahil chi ji bei kei ta. Ahila ka sei nom chu, hiche thil a pu hi la ti ngai le na sa. Mi hi, a jo lo hi kichepna mong a man dan hoi ta kimu chu. Ipi ham. A dei dei dan a ama ho, hetna na tei dei dinga khu, ama lung, ipi ham, emotional base a khu, a dei dei a kai le jing am chu. Vetsahna, Bible a chu vet ahile, Jesu Christa hin miracles ana bol ahi. 30 val tah miracles ana bol ahi vet ahile. Tamtah simsel lou hi la gospel lekhabu a ki record u, 30, 35 tabang vel. Ahile chule a khu vet ding ahile Jesu Christa mi ana suhdam ho khu real disease, real sickness ngan ama ana suhdam chu. Khat le khat le thilha bol kiti a ana suhdam ho vetsahna Gerasim gammang a thilha bol pa ana bol dam ho khu vet ahile very genuine case. Hiche bang khu lhanmol a um. Lhanmol a um. Bu jong ne lou. Bul tuh thei, bul jong kituh jou lou. Hitia ngol a Jesu in suhdam hi chu. Hiche tabang chu ahi in. Chuteng tah le Jesu in mitcho, elbai, ngakong chatmo, aboncha kei a ana suhdam soh kei chu. Hia chu Bible a khu vet ding ahile, kicheng tah in sei soh kei Jesu Christa in, natna hi vei ho, natna jang jang jouse, abol dam e ti chu kicheng tah kimu soh kei. Ahile chingkhulam a kichepna, ama a leitung a kiphong pa Pathen ati pa hi i vet ahile. Natna kiti mong mong abol dam kha kimu. Mitcho, elbai, ngakong chatmo, hospital a adammo tah abol dam kimu kha lou. Ahivanga ama, ipi ti ama black magic tabang a mi abol ngol a kaosi bol e ti ho tabang adam mama ahin sei hin sei. Ahile chu i gel to cha ngai le. Koimacha thilha bol um lou. Exam abol ding phat le panic behseh jeh a. Exam bol ding kichat behseh jeh a. Ngol lua mo, chu tabang khu ama advantage la. Na lekha na sim thei lou jeh chu ipi ham. Window koma, haiphung koma cheng te khu na bol ngol e, ati. Ahilou le, na in lang uva, bul la um te khu na bol e, ati pi ji. Hita khu mi mental harass bol a, hiche loi chu, a leitung a khu dok lut sa. Leitung a khu ama lung dei dei sei, u na man cha chu sa. Hia chu koimacha dam um lou chu. Koimacha a thilha vop jong um lou. Ama khu thilha bol ahile, thilha vop ahi a khu ama khu mi ta khu mi kichepna mani chu. Hia chu, a video a lui ho khu vele chun. Lamka sunga thilha um e um lou ham ti tua kan seina khu. Lamka sunga thilha koimacha um pon. Chinkholam le Thanglinsei bou thilha ahi ti kan ti na kha um e. Hichu khu chu, thilha hi amani bou ahi. Amani hin thilha ahi a chu mi ho hi kichepna mani chu. Hiti chu ni, hia chu leitol a pa chun, ajumna ding, amulphona ding ho chu, keima loupina dinga koi ahi, ati ding. Na, abol thei lou lou thil ho se chu, keima loupi kiphonna koi ahi, ati ding. Ahia chu, atahtah chu, aloupina dinga kiphon tah ba koi dia chu, leitol a amitcho khu Chinkholam vah dinga koi a, Chinkholam in suhdam thu thu sa ani le, a business khu tan ding ta chu. Tia chu, hiche mitcho albino kong chet mo phat khat koi a, hiche a khu GMFDI maichang a nei a. Hiche min a hi GMFDI kon ahi tia, license anei ham anei ham jong kahet lou pi chu, GMFDI khu. License anei nei jong kahet lou pi chu. Hiche min a khu ama RTI kan file di chu, RTI kan file di chu. Oh, okay. Hitia khu bol a, hiche khu maichang a nei a. Hiche mitcho ai ba ha jo khun ama khu in chen a sem pi jo chu. Hiti khu ta chu. Hia chu hiche thilha pu chu, kichen tah a abol thei lou ding anei a chu, hiche ho tobang chu na loupina dinga, na loupina dinga tina. Ase, ase ho jouse khu opposite na thil hung bou chu sa hoi kan vele chu. Vetom a na gamsunga chamna um ding ahi a, um tia 2003 lai a. Chamna um ding ati pen chu tua kum 3 jen tah. Na, gal le tol kitha kimat ding ni. Tuia na thi lou ding tai ti le, jan ding nge nge chan jang tuia thi te ta chu la. Ai che, ai che ko, Facebook la nunga dong in se ba ba. Tuia na thi lou ding tai ti. Mi khat ti ki. Ja, jong le ka in sei be kin le. 26 ni tu latest a kiphon jou a chu video kan sem chu la. Video ka sem a. Gamsung mipi ho, ani kiging uvo. Tua hi tolthat pa, leitol pa chung kit dei tan, akiven phalou sisi in thi kit le kati chu. I thi, ahung kiphon jou jou. Ahung kiphon jou chet chet na Hoinu Touthang, PC Nursing Home Doctor Jangkhopum koma kache a, aga taopi a thi chat. Chi jou jou a, chi jou jou a, jan nia gu ju, kita ju a, mi khat ni mo a thi pai kit. Ama pang chu, mi jat thei dan a gel u, eva hung nga thi ta kit kit chu. Hichu chu, thilha pu kichepna ngan tu la sa, GMFDI kon ngan chu la. Hia chu kasei peh peh ni in, kiging uvo, kiging uvo, leitol pa um kit tai, tol thi khat um kit ding ahi, tol thi khat um kit ding ahi, kati, chat kit ta chu, hiti chu hi chu. Aphai a son, kei jong mi nangin nasei tobang in kei koma jong Messenger hile, WhatsApp hile, ka number hoilai la nalah u ham kei koma hung kiphong jong atam tan na. Hitobang tobang GMFDI a, hitobang thil a, keiho insung hitin kaboi uvin, kaji toh, ka pasal toh hitin kaboi uve ti ho um in. Ahile langkhat a hin comments la dunga, ibola hiche, kanu na dem dem ham. Second Pathen tobang ahi, ti chan geiyin comments ahung kijih tan na. Se Pathen tobanga idolize, tobanga hung um vah ding tobang ahitan. Hin jo, hijongle. Um vah ding lou ahi ta. So Pathen attribute, God's attribute claim abol hita chu. Ahi ti jeh a tua hi i nam mipi te ho jouse hiche Evangelist Sonneo toh kahung kihoulimna, ana ngai ho jousen, comments lang hin jih uvin lang, na ngaidan u le na thilto ho hin jih uvin lang, i gamsunga hitobang thil dihlou um hi, hangsan tah a hin chepi diu, Me Too, kei jong kana jao khai, kei jong hitobang kato khai, tia hi, Me Too movement tobang hin pat uva hiche, a GMFDI chet chu, okay, chaga genthei ho kepna, mi chu elbai ho kepna hile hita hen. Thuphon le Pathen dihlou tah ho kiti vang hi, full stop ipi diu ahi ti hi, kahin sei nom e. Chuchu nan sei le na sa neo khat hin be kit le. Tua hi Chinkholam kichepna khu veta. Masanga chu GMFDI chu hi nge, Gospel Ministry for Disability ti hina chu. Ahivanga disability thu a kipum ja talou chu. Ahile tua nang le kei in bol kitai bol le, misi a thu asei phat le khun, mitcho elbai mi khat khat khu thu sei sasa in te le to khun. Achala ta khu. Akichepna khu, jani dunga in sei pa jong mo a. Sei sei tei ben tai ta. Sei sei tei ben. Masanga chu chom kha lou chu, tua ho chu ko na bol kit ta chu. Ahi chu, a certificate khu mi an sa kit ta chu. Amun ko thina lou dinga. Ajumna lou dinga. Ajum bu nia chu an man sa kit ta. Ahivang kin kasei in, mitcho elbai, tibukim lou ti dan a Chinkholam koma mo lou hi. Ani seipeh in lungkham hih uvin lang, napi nu hi thilha ho ahi. Hia chu thilha ho teni nasatah a, jep lhuh teitei ngai, na thilha pu kichepna hi sosal teitei ngai a kisosal hih in, nangho mitcho elbai ho umna pen a kidam mai poi. GMFDI chu disability umna mun ahi ahile, disability ministry chu phatah in bol hen lang, thilha phon kiphon da sah tai chu, adela kati nau ni kit. Abanin achaina dingin, ken, hiche GMFDI muna um mi Joel bai le, um mong mong, akike mong mong mi ijat ham kahepon. Hiche, Soneo toh kakihounau ana ngai a, GMFDI muna pat na, disability um ho ana ngai kha na um uva ahile, anoiya comment sin jing lang. Ana ho sese hi sa khatvei, nasa ne diu khatvei kan chohpi ding ahi. Ima ka kihet pi ngai lou. Atamna son, viewers ho jouse. Kei lam ja ma nge cha chu. Viewers ho jouse, ja dinga kasei ahi, hiche GMFDI muna um mi Joel bai, Tibu Kimlou, aum jouse, sum le pai vang, in vang pe pong katin. Apoimo ahile, kelcha khat jong kachohpi ding, nangma ma in nagape ding, hiche khu thil dang a ja lou diu. Yes, yes. Thuphon toh kisai a man lou diu. Amaho mama in ane diu, na, ane diu, apoimo, adang a um ahi jongle, nichen ponsil, apoimo ahi jongle, hiche ho kisan, apoimo le second hand bel khat thot lut thei chu la na, mi chon ho diu na. Hijongle, mi chu hi ahile, ahi dom dom in mangcha leu, mangcha hen lang na. Ajeh chu, mi chu lom lom khat hi vlog ho bolsa vai ti ho chan gei hilou ti. Thu seisa chu kho poi, mi chu in thu asei thei hi na. Hinla, amu thil mu to bang bang a bolsa lou diu ti hi, kei a pat na hin, achaina dinga, GMFDI a um ho sese, khatvei, sa me kane sa, anena diuvin, ka sponsor nom in hiche khu Soneo in ana boipi din koi utin. Hinla hitia direct a kathot jeng ding pon, amaho mama in comments a hin bol diu, comments a, amaho mama in, adei ve, ane nom uve, kakithopi ding, adei ve ti hi, het ding na, hiche kahet teng le kan thot ding tin. Ahile, kihou sau da thim tin, nangin na mipite, hiche GMFDI, suhbeina ding, thuphon suhbeina ding le lhagao lhem, kaose ho suhbeina ding a mipite vailhah nom nanei le, na vailhahna thusei hal khat hin bol o. Avelin, Pu Mon jong seitan, ken jong, January lha kona kahin seitan, Peace Ground a hiche thilhapu chu ikou doh teitei diu. Hung doh teitei ding, nasatah a hiche thilhapu chu, Pathen, keima na Pathen u kahi, kitia hung kichapo sah pa chu, Pathen tahbeh ham hilou ham, abuh thi pa chu, twitha ham hoilai ham khat a iga le hah ding. Chea chu abui a hijongle, hiche Pathen chun akisuh hing ding, akichoi hing ding. Hiche challenge chu kabol jing u ahin, hia chu, Chingphulam in, athilhou na pa, aleipun a kiphum pa chu, ijakai bol thei Pathen ahi, Kuki nampi kangailut jeh a hung ahi, atia ahile, nampin atepna pen hi, ahin accept ding, Pu Mon le kei in, Peace Ground kakouna pen hi, ahin accept teitei ding. Hiche thilhapu chu, Pathen kahi tah mong mong ahi, atia hung ngai ahi. Hiche challenge hi tuchan in open challenge in kakoi jing honin, mi accept dinga kadei ahi. Hiche chu nam mite dinga avel a kahin phondoh kit ahin. Chule hiche Robert abuh thi pa chu, phatecha cha, kei toh Pu Mon in kahin sin hon ding. Ama gamdang a um ahi a chu, hiche buh thi pa chu, kin chomkhat medical check up lha thum sung kahin bolsah ding hi kei koma. Hitin tale, a normal ngai. A normal ngai ta approve ahi ding tale, hiche athilhapu chu date chu kin kan fix ding ahi le chu. Hiche, Peace Ground a Tua nan sei ho jong hin tin abanin, eiho, ei langa pat na hi eihon open challenge ibol u hitan. Amaho hi ipi ti hung kiphondoh diu ham. Yes anti diu ham, no anti diu ham. Tu jingkah mama jong WhatsApp message a khat toh kakichat uvin voice message ho ipi ipi hon thon in. Pakai Pathen chu ahung kiphonna mun a hi ding ahin, mun chom a nom ponte, ti na. Ahile mun chom hi le, Pathen semsa leiset chung hilou ham. Leitol mun bou bou nom ding, GMFDI, ti chi Peace Ground langa hithei ponte anti na. Hichu ama hi cabinet rank, a cabinet rank jong hipon, thusei kala pon na. Hijongle, GMFDI ten, tua ka challenge kahin bol nau, nangho Baal Pathen le keiho Pathen chu veu tin na, kiten sau tin koi hi Pathen jo ham ti vetna dingin, yes or no, ti hi na mouthpiece u TC Network a panin hin phongdoh uvin tia kahin tem e. Chule hin sei be kit leng, nampi ngailu kahi ti chu. Ahivang a nampi ho atahsan lou chu. Ajeh chu, a nam pumpi jeh a tahsan thei lou ham. Hiche lai a kaose business bol mo Chingphulam umchan khanchan le mun theng a suhboi dan mo chu Pathen theng kiphonna ahi poi, ahi thei mong mong poi ti chu kichen tah kamu chin uva. Hilai chu thil a kiphonna ahi kati uva. Hiche leitol chu keiho hung na ding hithei mong mong lou. Hijeh chun ama chu nampi ngailu ahile kakouna uva chu. Hiche Pathen chu mi ngailu ahi a chu, mi ngailu Pathen ahi nati u chu la. Mi ngailu Pathen ahile, chulai mun a amiten atahsan na akou mun chu hung tah ta. Ijakai bol thei pa chu la. Sinai mol a meikong a hung kilang pa. Na, Mount Carmel mol a meikong a hung kilang pa. Twipi Sen jat ton pa. Natna hise jouse nalansa Egypt mite a kona mite nahuhdoh pa. Hiche Pathen. Chuteng tale, vanlai dil jol a, Nisa la tha jouse, loupi jouse kigom khom a thanei tah a hung kit ding pa, hiche Pathen chu hi mo ma le, tuna hiche peace ground pen tah chu ipi kicha. Nahung sah diu, kakou u ahi ti chu kasei, achaina kasei nom e. Kipa umin tuni achaina dinga, khatvei avelin hin sei kit leng. Tua open challenge ahung kibolna hi, kei jong pastor ho sponsor dinga ki ready kahin. GMFDI lang hon, pha nasah uva ahile, yes nati uva ahile, na mouthpiece u, na thuphon theina pen u, TC Network a, yes, kanom ve ti khat hin phong leu chun, keiho dinga jong kisakholna hung nom ding ahi ti kahin sei toh kilhonin, tunia dingin kihoulimna chu hichan hung hitan tin, muntina um, hiche Evangelist Sonneo toh kahung kihoulimna ana ngai lou jouse nabonun chibai le mangpha. Kipa um e Son na.